Hello everyone, we want to present about simple past tense. First function of simple past tense. The first function is to explain event in the past and completed at the specified time. Yang dimana artinya adalah untuk menjelaskan sebuah masalah yang sudah terjadi atau sudah dilalui dalam sebuah waktu. Usage. Simple past tense is used to express an action that start and finish at specific time in the past. Sometimes the speaker may not actually mention the specific time, but they do have the specific time on mind. Simple past tense digunakan untuk mengekspresikan sebuah aksi yang dimulai dan diakhiri di waktu tertentu di masa lampau. Terkadang sang pembicara mungkin tidak menyebutkan waktu tertentunya, tapi mereka memiliki waktu tertentunya di dalam pikirannya. Simple past tense is a form of a simple verb that can describe past event. This type of tense is yesterday, last 2 days, last year, and others. Simple past tense merupakan kata kerja sederhana yang biasanya digunakan untuk kejadian pada masa lalu. Kata-kata yang sering digunakan pada tense ini adalah yesterday, last 2 days, last year, dan lain-lain. Example: I saw a movie yesterday. I didn't play basketball yesterday. Last year, I traveled to Japan. I watched TV last week. I like the film. Patterns of simple past tense. Positive subject I, you, she, he, it, we, they plus verb to plus OC object or complement. Negative subject I, you, she, he, it, we, they plus did not, didn't plus verb 1 plus OC object or complement. Interrogative did subject I, you, she, he, it, we, they plus verb 1 plus OC object or complement, yang artinya adalah pola simple past tense positif subjek I, you, she, he, it, we, they tambah kata kerja 2 tambah objek atau pujian. Negatif subjek I, you, she, he, it, we, they tambah tidak tambah kata kerja pertama tambah objek atau pujian. Interrogatif did plus subjek I, you, she, he, it, we, they tambah kata kerja pertama tambah objek atau pujian. Regular verbs is any verb whose conjugation follows the typical patterns or one of the typical patterns of the language to which it belongs. For example, accept, add. Irregular verbs is any verb whose conjugations follow a different patterns. For example, be, was, or were, take, took. Yang artinya adalah kata kerja beraturan adalah kata kerja yang konjugasinya mengikuti pola tipikal atau salah satu pola khas dari bahasa asalnya. Misalnya, terima, diterima, tambahkan, ditambahkan. Kata kerja tak beraturan adalah kata kerja yang konjugasinya mengikuti pola yang berbeda. Misalnya, be, was, or were, take, took. Verb 2. Regular verbs, which from the given tense according to an established pattern. A. Regular verb in past tense is more straightforward and use the first, second, or third person singular or plural. When the verb ends with a vowel other than E, add the letter ed the end. Example: looked. If the verb ends with E and D to the end, X lowered or reduced. If the verb ends with consonant plus Y, change the Y to E and add ed. Example: carry, to be carried. But if end with a vowel plus Y, just add ed. Example: play, to be played. Oke, pengertiannya adalah kata kerja 2. Kata kerja beraturan, yaitu membentuk sebuah kata-kata yang berbeda menurut pola yang telah ditetapkan. Biasa kata kerja dalam bentuk lampau lebih lugas dan menggunakan orang pertama, kedua, ataupun ketiga, tunggal ataupun juga jamak. Ketika kata kerja diakhiri dengan kata vokal selain E, tambahkan huruf ed di akhir. Contohnya adalah tertawa
ataupun tampak. Jika kata kerja diakhiri dengan e tambah d diakhiri miss, contohnya adalah dicintai ataupun dikurangi. Jika kata kerja diakhiri dengan konsonan plus y, ubah y menjadi i dan tambahkan ed. Misalkan adalah bawah menjadi di bawah. Tapi jika diakhiri dengan vokal plus y, tambahkan saja ed. Misalnya main menjadi bermain. Irregular verb is a verb that sometimes doesn't follow the normal rules. Irregular adalah kata kerja yang kadang-kadang tidak mengikuti aturan normal. Example: red becomes red. Contoh: red menjadi red. 1. What did you do yesterday? C. Swam in the pool. 2. I a cup of coffee with him last night. B. Drunk. Now to the question. First, I to the school alone yesterday. A. Walk. B. Walked. C. Walking. The answer is B. Walked. Number 2. We in this restaurant 2 days ago. A. Ate. B. Eaten. C. Eat. The answer is A. The last place I remember, this place. A is. Number 6. This is my home. Before we, to a new house. A. Moved. I, in this car last night. I drive in this car last night. A. A. I some delicious food in this restaurant. A. Eating. B. Eat. C. Ate. Positive. We bought a magazine in the bookshop. What is the negative and interrogative? 10. Interrogative. Did Sylvia clean the blackboard? What is the positive and negative? That's all for our presentation. Sorry if there is a wrong word. Thank you.